Yes, my people. Today, we wan look one very important thing. Because somebody bin ask me, dey tell me say, wetin dey good about Good Friday when e be say person die? Abi na because say, you know, I don't understand. Say, but him say wetin dey good about Good Friday? So today, we go look inside this matter and we wan answer am. So I go show una four things wey make this Good Friday dey good. So if una wait, make una follow me because we wan enter the matter. Wetin good for this Good Friday? I dey show back. Yes, una welcome. So wetin we wan look today na why, wetin dey good about the Good Friday. Now, una know say Good Friday na wetin Christian people dey celebrate every year by year, and e dey show the time wey be say dem crucify Oga Jesus. Now, wetin dey good about person wey dem don kill, innocent man wey dem just kill like that? Wetin dey good about am? So today, I go carry una enter, make we for learn am sharply, sharply, the four things wey make this Good Friday good, so that I go understand say Good Friday no be just about eating and drinking, but e get some very things, some things wey dey important about this Good Friday. So number one wey dey the list be say, when we look the matter, Jesus Christ o, this Oga Jesus wey dem crucify so, something dey about am. Wetin be that? One be say, him decide say him go die, voluntary sacrifice. I go put all the quotation so that I no go too make this thing too long. So you go fit go read am yourself, make you understand. Now, the first thing I wan make we also know for this voluntary sacrifice be say Jesus Christ o, when dem born am, him purpose wey dey come this world na to die. In fact, him purpose wey come this world no be even to die for people, na to do the will of Baba God. Na him be the purpose. And the will of Baba God be say somebody gats die so that the things wey human being dem don lost when Adam miss am, when Adam fall hand, when Adam carry the authority wey dem give am take give Satan, say that person gats die so that the people wey go benefit wetin Baba God get go fit receive am. So number one thing wey Good Friday dey do, na im be that one I dey tell you say Jesus Christ decide say he go die. Na im be that. So wetin be number two? Now, number two be say for John chapter 3 verse 16, we know the matter. Just for the Bible there talk say God so loved the world wey him give him only son. Say anybody wey believe am, anybody wey believe am no go perish, but him go get life wey no dey finish. So wetin make Good Friday good be say Jesus o, this Oga Jesus, him decide say him go die sake of say him love the people wey die. But you see, na im be the matter. Na im be the matter. So Jesus die on that Good Friday, no be because say dem fit kill am, na because say the love wey him get for people like you and me, na im make am die. Na im be the second reason. Make we enter the talk be say the death of Jesus on top that cross na to fulfill the thing wey dem don talk tey tey and as prophecy. So everything wey Jesus dey do for this we life, he dey do am to fulfill prophecy, so that everything wey suppose enter your hand and my hand, e no go lose guard. Nobody go come collect am. So na im be the number three thing wey you get to know say na this thing na im make Good Friday dey good. So wetin be the number four? Number four, my people, be say when Jesus come down, him decide say everything God bin get a standard wey him want, wey the person wey go die for am, wey go die, go fit meet, so that him go fit, so that people like me and you go fit benefit from wetin Baba God don plan for we. Shey you know say as Adam fail so, wetin come happen be say the thing wey we suppose get, Satan collect am. For those days, every person wey don misbehave, e go bring animal come sacrifice. And when that animal dey sacrifice am, the person go fit get wetin e dey find. Now, for this one be say, the person wey go save human being, animal blood no go fit work am. So he get to come back. Na wetin make Jesus talk for the book of Hebrew, he get to come say, you no dey take pleasure for animal sacrifice. So he come say, make you give me opportunity, make I die for this my people dem, so that the thing wey you get for them go enter their hand. Una understand the matter? So na that one. So as Baba Jesus, Baba Oga Jesus come die upon that cross, as he talk am say e don finish, na im be say everything wey Satan bin wan cheat me and you from, everything Jesus don settle am. All the sacrifice, he don settle am. And na im be the reason. So as he meet the standard of Baba God, everything enter, everything set, everything sengemenge. So today, wetin come be the summary of everything wey I been dey try tell una about the death of Baba Jesus? Wetin be the thing wey make this Good Friday dey good? Make I now intro cover am in a very sharp, sharp, compact size. So the reason, my brother, my sister, wey make this Good Friday dey good be say with the wickedness wey dem do Oga Jesus, he still go die. And if you check am well, though for picture, dem go, because say dem no wan make small pikin dem see wetin dem no suppose see, dem go come put cloth wey take tie im waist. But for real, everything just dey opudential. Meaning say dem wan make be say anybody wey dem hang for that type of cross, e go bring shame to im family, e go bring shame to im people dem, so that anybody wey for marry for that family go say, "Ta, I no go marry for that family," sake of say this their brother, dem hang am for tree. But you know, my brother, my sister, the good for the Good Friday be say person decide to die the death, to suffer the pain wey me and you suppose suffer. And na that death na im pay for everything wey we don dey hustle to try to get. Because as he die, e mean say every wey Baba God get, e fit give am to anybody wey decide to believe on this im son wey be Jesus Christ. So today, wetin be the thing wey dey worry you? Dem don sell your destiny, dem don market am. Come to Jesus today, because im death don pay for that thing wey you dey find. Come to Jesus today. So when you dey celebrate this Good Friday, make you know say that thing wey you dey enjoy, that thing wey you dey find, somebody don do am. And until you submit to am, until you surrender, you no go get am. Dem dey talk am say, "Suya sweet, suya sweet." Na now my body dey suffer am o. So even this salvation wey im dey carry give me and you so, im don pay for am. So that you no go pay for am, so that you no go suffer am. Whether na sickness, whether na death, whether na affliction, whether na gbege and gbegerity, my brother, my sister, for this Good Friday, pin down, ask Jesus make he come inside your life, make him give you the solution. Because every, whether na ancestral curse, him sef don pay for am. Na so e be. He don pay for am. The only thing wey dey make us lose guard, Jesus carry am for body when dem hang am for that cross. And when he die, he die for everything. If na sacrifice, he take him body make the sacrifice. So today, if you never accept the life of Jesus, make you do am today. So this Good Friday, make you no carry am dey drink, dey chop anyhow. Make you carry am reflect. This life wey God give you, this opportunity wey God give you, wetin you dey carry am do? Because if you carry am play kashi, one day you go give account. And that time, chance no go dey for repentance. So my brother, my sister, see wetin dey good about the Good Friday. Na because Jesus decide to die for me and you out of love. Shey you go accept am inside your life today? Shey you go accept im life inside your own today? Na im be the matter. May God bless you for this holiday season. In Jesus' name.